Iya, Jack. Terus. Iya. Terus, terus lagi. Terus. Ayo. Cepat. Ya. Sudah. Ya, boleh stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Oke. Salam sehat semua. Salam kompak semua. Baku dapa lagi torang, Kamis manis. Iyo, batik semua. Batik manis. Memang kalau pake batik, alo, memang dapa lia laeng. Dapa lia neces dang. Iyo, neces. Mar kwa, orang bilang sterek. Mar, untuk sekarang kalau rupa tu lalu-lalu dong bilang, "Aduh, kalau pake batik kwa dulu-dulu," kata. Iyo. Orang-orang tua. Padahal sekarang kan so banya tu batik-batik modern. Itu no, sedang bule bacari batik. Ah, itu. Akhirnya dia dapa batik biru tu. Nah, itu. Nintau batik itu dia ada beli tu batik, setiap orang ja pake upacara. Korpri kote. Korpri kote, mar dia suka skali no. Iyo to. Terpaksa katu yang bajual bilang, "Ya, bagi jo daripada nyanda mo laku." Itu le. Sudah jo itu, Tre. Mar tu yang ja pake upacara tu yang seragam lama punya. Iya, iya, iya. Ada talia dulu, tu so lama. So lama skali. Talia, ih, tumben dia namo ka sawa, ka kobong ini. Pi bapacol kote. Pake pi bapacol. Aduh, bagaimana bagitu, no? Lantaran kasiang so pensiun. Rupa mungkin Utu dang. So pensiun. Utu lengkali ja balia. Aduh, mo pake ini. Mar salah-salah katu pernah instansi Utu da kerja akang, masa Utu mo pi pake user burung. User burung di padi dang. Iyo to. Mar sudah no, so abis ba user burung. Sudah so bapotong, sudah so bagiling. So bagiling. Sudah hasil. Odoh. Baras apa, mangkilap-mangkilap, baminya-minya. Mangkilap. Doh, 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 gaga kira itu. Ini SPHP. Aduh, beras baminya bagitu tu. Biarnya ada laeng-laeng. Nya ada kadaluarsa, nya ada kadaluarsa dia lo. Oh, nyanda, eh. Oh. Depe karong nya pernah ada tulis, oh, kadaluarsa sampe bulan Oktober atau November, nyanda ini. Bebas. Itu le kwa, kang. Mar memang, apa kote, kalau bilang batik dang itu katu, torang musti lestarikan. Harus itu lo. Lantaran itu kan hasil dari pa torang pe negara. Iya, betul. Jang kembali negara lain lia, aduh, rupa gaga ni maju ini. Serta negara lain bilang dorang punya. Dorang punya. Iya. Marah lagi toh. Komplain. Padahal torang tu yang lama skali urus, urus ke sana bahwa mau, mau pake. Iya, torang punya. Sama katu dengan umpamanya ngana ada kobong pece atau tanah atau pekarangan, urus ke sana tu depe sertifikat. Aduh, tu dapa inga pake batik itu taong berapa waktu itu, eh? Masih SMA kwa kita. Iya. Taong 90. Iya. 90-an tu. Bayangkan tu, seumur-umur mungkin di taong itu, baru kita tu da pi apel, ne? Apel. Malam minggu, pake batik tu. Oh, pi pa meitua dang maksudnya. Aduh. Kong? Aduh, tapi sampe nggak tahu tu, dari sepanjang lorong Jalan Kenangan, ih, samua tahaga pa kita bagini. Ih, sapa ni opa ni dia? Dong kira ngana mo pi kondangan, pi acara pesta. Aduh, kong pe sampe, kong tu meitua bilang bagini. Iya, iya, iya. "Duh, capat buka, kiapa ngana pake bagitu?" Padahal ngana pe tujuan sebenarnya supaya dapa lia rapi. Iya, betul. Memang kwa tada spekol memang waktu itu. Mar katu, iya, torang juga katu, kadang-kadang orang ja pake batik itu dapa lia lebe, dapa lia lebih berwibawa. Iyo, dapa lia bagimana, eh? Resmi skali dang. Resmi skali, betul. Lantaran kan tu hari to, lia ska, kalau dulu, apa umpamanya ada ajudan-ajudan, pake jas. Pake jas. Sekarang so batik. Batik, betul. Lia sana, aduh, lebe gaga. Iyo, lebe gaga. Pasung memang katu. Pasung. Memang katu samua kurang datang dari pa torang sandiri, bagimana tong mo lestarikan, pertahankan dang to? Iyo. Ini warisan budaya ini. Warisan budaya. Batik. Jang sampe le kombali ko tu dorang bilang, "Oh, so talupa akang." Iyo tu, kadang-kadang anak-anak musti ja kase biasa na sekolah-sekolah sekarang. Ah, makanya untuk mencegah hal-hal itu, itu pembuat-pembuat batik, dorang so beking model yang serba modern dang. Oh, iyo. Batik yang modern bagitu to. Enak samua kok daerah. Rupa Utu punya. Iyo. Ah, to, batik modern yang begini. Iyo, batik itang merah bagini. Iyo to. Betul. Ya, zaman sekarang tu daerah-daerah Sulawesi Utara, Manado jo khususnya, ada batik. Ah, iyo, to, ada khusus. Yogyakarta. Jadi daerah-daerah sudah so apa dang, so bukang salalu torang bilang, apa, so diapakan oleh umpamanya satu daerah. Ah, kalau dulu yang mungkin torang belum tahu to, kang, itu batik mungkin torang cuma tahu, oh, ini apa, di Jawa dang. Jawa. Orang Jawa ada beking. Iyo, padahal katu batik Jawa punya sandiri, Sulawesi Utara punya sandiri. Iyo to? Rupa ngana ada pake ini Sulawesi Utara punya. Oh, iyo. Batik Manado ini. Betul, betul. Ah, Batman. Iyo. Batik. Batman. Aduh, kira tu kasiang. Kita pernah lia no tu dorang bagimana mo babeking tu batik. Musti dengan sabar. Sabar sekali. Musti dengan teliti. Iyo. Itu orang kalau biasa totofori tu tangang, jang barani mo coba babeking. Utu pe tangan so totofori. Oh, kasiang. Iyo, jadi so mulai membatik, no? Ya. Aduh, mo beking batik cuma te mo jadi butik. So mo tala mo bacerita, doh, iyo. Belum, selamat pagi samua. Selamat pagi. Yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar. Ya, yang ada di rumah-rumah. Iyo, rumah tangga maupun nyanda tangga. Betul. Yang ada di kobong-kobong. Iyo, yang ada di pasar-pasar. Di sekolah-sekolah. Di oto-oto. Di kantin-kantin. Di kampus-kampus. Di bandara. Bandara, di pom bensin. Di terminal-terminal. Terminal-terminal. Yang ada di mana kote itu, di mana? Tampa sandar kapal, no? Dermaga, pelabuhang. Pelabuhang. Ah, pelabuhang. Selamat pagi samua. Pokoknya yang ada badengar di, apa kote dong bilang tu, di kobong pece, kobong kiring. Iyo, yang sementara bapacol, dorang sampa badengar, baober, dorang bilang, "Ja tambah semangat." Ah, betul. Mar hati-hati jang tapacol ke sana tu kaki. Iyo. Yang ada sementara bapel, semangat. Semangat. Selamat pagi samua. Iyo, yang ada di pante-pante, di pinggir-pinggir pante, to, di parao-parao, di oto-oto le katu. Iyo, yang ada di panti-panti asuhan, panti-panti asuhan, werda. Di kantor-kantor, rumah-rumah sakit, betul, di puskesmas, sekolah-sekolah, selamat pagi, torang pe dokter-dokter, nurse, perawat-perawat, guru-guru, dosen, kapala-kapala sekolah. Kapala-kapala dinas. Ah, torang pe pimpinan-pimpinan. Pimpinan-pimpinan, dari SKPD. Torang pe Oh, dari yang atas dulu, dari atas. Torang pe kepala negara. Iya. Presiden dan wakil presiden. Baru torang pe menteri-menteri. Menteri-menteri, kabinet merah putih. Yang selalu siap membantu torang pe presiden deng wakil presiden. Betul, baru torang pe pejabat-pejabat tinggi negara. Betul sekali. Torang pe MPR, DPR, DPD. DPD. Jangan lupa juga dia yang ada di Sulawesi. Daerah le katu. Torang pe daerah Sulawesi Utara lo, jangan lupa ke sana. Betul. Baru torang mo menyapa dulu untuk yang di gubernur, wakil gubernur, ya, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Torang pe TNI Polri. TNI Polri. Torang pe camat-camat le katu. Camat, lurah, lurah sampe di maweteng, maweteng, kang. Kepala lingkungan. Ketling, ketling. Bulan bagini sudah so mulai, dorang so mulai apa, sibuk. So mulai bobou-bobou. Oh, do. Pokoknya angin bertiup dari selatan ke barat. No. Sudah terbawa angin. Dorang ja bilang, "Maaf, mengganggu penciuman Anda." Deng tau apa tu? Bilang, "Apa ini?" "Oh, kukis mantega," kote. Kita langsung ja dapa inga tu apa? Angus. Kiapa lei ngana pe bilang mentega langsung tu angus? Langsung angus, kasiang. Dia, kita kok ja dapa inga dulu, kasiang, kasi waktu mama masih polo-polo dang. Saban so badekat di dapur, dodo. Jangan. Tu sondo so disei. Eh, anak, jangan ambe tu yang masih bagus. Ambe tu angus. Ambe tu angus. Iyo, lantaran ini. Mar padahal tu angus tu lebih sadap. Iyo, dapa rasa depe rupa pait kopi. Iyo, dapa rasa no depe angus. Eh, torang pe lansia, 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 betul katu, kang. Oma, opa, selamat pagi, om-om, tanta-tanta. Iya, nyong-nyong, nona-nona, ade-ade, samua pokoknya. Pokoknya samua yang ada babadengar radio, yang ada babauni di YouTube, yang sementara smokol. Iyo. Yang sementara mandi. Mandi, ya, capat jo lantaran so mo tarlambat. Iya, betul. Ini so jam 7 lewat 12, ini jang komang kamari kong so mo baku dusu le di jalang. Tau jo, kalau pagi-pagi kan biasa ada di tampa-tampa tertentu ja macet, toh? Sama deng Utu kalamari, ngana pe bilang macet, ada sadiki macet lantaran tu baru abis kok apa upacara kok Utu pulang to. Mar, upacara. Upacara ulang tahun Minahasa. Oh, ai, iyo. Kalamaring, betul. 597 tahun. Iyo, bagimana tu? Kalamaring serta Utu lewat kamari di bulatan, ada Monas kok, Monas, iyo, tu di Monas, Monas Tondano. Kong so mo maso ka sana to, ada halte di muka salah satu bank, bank apa, milik negara. Utu lia, ah, rupa banya orang, Utu babrenti. Utu lia boleh lia banya orang bagitu. Ada apa? Utu lia, ah, mo pi babacerita dulu. Sadiki kok Utu lia, ada oma-oma, mo pi bakepo dang. Iyo, kepo ini. Ada cerita apa dorang ini? Itu dorang kodo pe dapa lia serius skali dang. Utu dudu plang-plang. Oh, ternyata tu satu kote, om apa dang? Om sapa dia pe nama? Aduh, Om Herman. Om Herman. Iyo. Pang badengar kote dia. Oh, iyo. Iyo. Oh, Om Herman ni. Iyo, deng Tondano, kang? Oh, Tondano, Om Herman Tondano. Deng Oma Nona. Oma Nona, Om Herman deng Oma Nona di Tondano. Dorang badengar kong Utu bilang, "Oi, bagimana ini?" Aduh, dia bilang, "Kong kasiang, ih, so 597." Oh, iyo, so tamba cerita torang. Iyo. Dorang Utu nentau, Utu mo bapancing-pancing ini, to. Kong bagimana dong dapa tau ada, Utu dapa tau dong ja badengar dang? Utu da batanya. Oh, bagitu. Akhirnya da batanya terakhir dang. Ja badengar ba ober. Dia, "Doh, torang hampir tiap pagi." Oh, iyo, dong nintau ini, eh. Dong nintau, iyo. Dong nintau, no. Ja badengar RRI itu. Artis. Kong dong dapa tau tu? Ya, nda, dorang nyanda dapa tau kalau Utu. Cuma Utu lain mo bilang cuma ja badengar. Kecuali dong ja bauni YouTube, dong dapa tau. Ini dorang katu cuma dengar-dengar radio, kata. Kong bagimana kata tu? Kong sudah dong bilang, "Ya, memang katu so 597 tahun." Lantaran Utu lia ke sana, ih, di Monas ada orang, Utu bilang, "Eh, ada orang sana." "Iyo, ada sementara ganti lampu," kata. Ih, bagitu. Utu lah, boleh jo. Man, Utu bilang, "So terlambat mo ganti lampu." Dia da bapanjat bagimana itu? Dia ada sementara ada bagantong-gantong dang. Ada dua orang dorang, satu di bawah, satu so di atas baganti lampu. Utu bilang, "Eh, plus baganti lampu kok dari kalamaring. Masa kok so mo abis upacara?" Waduh, bukan main pe tinggi bagitu tu tangga panjang skali berarti, kang. Kong kasiang ini, Opa Herman bilang bagini, "Aduh, cuma kasiang kwa. Ya, torang pe pemerintah katu ini di Minahasa so bagus." Ah, mar? Mar, ada depe mar. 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 So jadi so tong lupa kang dorang om. Dia pangge om pa Utu, to? Kiapa, eh? Iya, to. Dari kiapa? Utu langsung penasaran, kiapa? Ah, kasiang. So dorang so ja lupa akang torang pe pahlawan. Oh. Biar kasiang cuma da biking sana patong, mar co om da lewat to kamari di dua patong di pertigaan situ. Patong Korengkeng kata deng Sarapung. Oh. Bayangkan. Utu bilang, "Tunggu dang, kita mo bayangkan." Berarti ini kalau Opa, sapa Opa? Opa Herman. Opa Herman ada badengar, Opa mo dapa inga. Iyo. Aduh, ini tu om, kang. Ini kote, kang, da bacerita deng torang, deng Oma Nona. Kong, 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 kong. Kong kata dong bilang, "Bayangkan jo, Om, so 597 tahun, ini patong dua, ini Korengkeng deng Sarapung, torang ja lewat-lewat akang, turis-turis ja datang, dorang nyanda cet." Oh, kasiang. Utu bilang, "Aduh, Utu lei." Takira tu patong so bajalang. Utu lei nyanda taru kira. Utu nanti tadi pagi lewat, aduh, iyo, kasiang. Iyo. Kamain. Depe perawatan dang. Biasa topi ku itang, ini so jadi, so rupa batik. Oh, iyo. So tage, so cude-cude depe topi pe warna. Ya, Utu bilang, "Ya, betul juga," kata Opa Herman da bilang, no. Iyo, biar so 597 tahun, biar le kasiang cuma berupa patong to. Patong. Mar katu tetap hargai dang, kang. Biar cuma mo cet ka, atau mo roba depe topi ka bagimana. Depe baju te da rupa da pake baju adat dong bagitu. Oh, iyo. Pake topi lebar, orang Tondano pe khas. Oh, iyo, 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 iyo. Jadi kasiang, kalau bagi torang pe pamarenta, ya, to, no, dinas terkait, jang sampe kasiang orang tua-tua ini. Oh, so opa. Dia katu yang perhatikan. Padahal paling ada lomba-lomba bersih lingkungan paling. Cet-cet lingkungan, apa, cet-cet pagar, toh? Biar Riki bilang, "Aduh, ni pemerintah Minahasa do so jadi panglupa." Iya, do, eh. Jadi kasiang, jang lupa cet akang ka sana. Biar ngoni so lewat tu hari jadi. Iyo, tu mar yang penting sto kwa dong nya ada palia. Atau sto nanti tahun baru sto. Atau anggaran sto so diperkecil, apa tu dong dia bilang itu lo? Iyo, iyo. Efisiensi. Aduh, kita mo cuma tu efisiensi lebe setengah mati. Ngana inga-inga jo Tante Evi pe nama. Aduh, eh. Nah, cuma inga tu patong kok talalu kacil, kong dong nya ada palia sto, kang. Pe besar sekali. Besar, kang. Sama deng da bacirita dorang dua itu, baku sebelah ko dorang. Aduh, kasiang. Ada Om Korengkeng deng Om Sarapung. Oh, mar paling ini 1-2 taong kemudian dong so mo cet no ini. Atau dong so dengar torang bacirita. Iyo. Jang sampe katu Alo deng Utu bacirita ulang hari Senin. Beking malu. Iyo to. Heeh. Sudah jo tu orang-orang situ, mar kalu ada tamu-tamu dari luar do, eh, oh, bukan maeng dang, kang. Opa Herman bilang, "Aduh, torang kan katu ini kan," dong bilang, "Sapa tau ada pariwisata lewat kemari, kiapa ini patong ini so." Atau memang dapa sengaja sto dia biking rupa batik. Iyo, no, dorang kan, no, orang luar kan nintau, oh, bagini dang kote depe model dang. Ya, no. Mar memang katu sekarang dang, bukan cuma apa, torang juga pe daerah ini so banyak pembangunan-pembangunan. Drainase. Drainase, betul. Drainase saja so mulai. Lantaran ujang, sekarang kan so ujang-ujang keras. Betul. Itu drainase tu got-got so mulai ja tatampung, toh. Belum tu dong ja bagale-gale tu di, apa kote tu ja dapa-dapa mas dang. Oh, di tambang. Tambang itu. Oh, tambang. Iyo, ja bagale-gale dang itu. Iyo, pertambangan, kang. Pertambangan. Bah, udah di Sulawesi Utara banyak. Banyak. Daerah kata tambang. Itu kan, itu apa ya, mencemari lingkungan. Tu, iyo, depe air. Kira tu dorang ja campur deng apa kote tu depe mencuri. Mencuri. Merkuri. Eh, merkuri. Iyo. Kira itu, eh, ja se apa di sungai, toh? Di apa, di sungai, di kuala. Itu kan depe merkuri itu menyebar ke air. Iyo. Itu beking mati katu tu makhluk hidup di air. Ikang. Jadi umpamanya ikang nyanda mati dang, mar dia makang ka sana tu merkuri. Iyo. Torang tangka tu ikang. Torang tong, ya, itu no. Jadi berdampak di lingkungan, kembali ke torang. Iyo. Toh? Mar, dengar-dengar kok tu merkuri itu kan cuma dia pengawet kok dia tuh. Iyo, mar, setidaknya kan itu bahan kimia itu, toh. Iyo. Rupa tu baru-baru kan di mana? Di Sangir tu ada longsor akang dang. Ah, iyo. Tu baru-baru. Tu Agustus tu kalau nyak salah itu. Iyo, untuk dengar-dengar. Ada dua sto yang korban itu kalau nyak salah. Korban waktu itu, kang. Waduh, mar memang kita ada babacarita deng apa, deng ta pe sudara, kanal sudara dang. Iya, iya. Dia bilang, "Aduh, Kel, Alo, Alo. Ngana kalu mo pi di tambang, ngana so musti siap mental deng fisik ngana." Iyo, lantaran? Ngana tau, itu lobang yang nimbole ngana mo maso, karna so ada mangkilap-mangkilap di muka, ngana mo berusaha maso itu. Ngana toki terus, iyo. Padahal ngana pe nyawa so di ujung tanduk. Deng bayangkan dia bilang, "Eh, ngana kalu so maso di lobang itu dang, Iya, iya. Nyanda ada, ngana pe tangang nyanda mo berfungsi. Cuma badang sama deng ular babagini, eh." Pigi, eh? Jadi sama deng ulat. Jadi depe ukuran lobang kecil berarti. Memang ukuran badang. Kong kalu ngana nyanda kuat, abis di situ ngana. Nah, itulah. Jadi ngana musti persiapkan katu ngana pe mental, ngana pe fisik, kang. Itu no. Kong itu taherang le kwa. Kong dorang pe batoki-batoki dang bagimana? Nah, itu dia bilang, pokoknya dong ja cari-cari slak, kata dong cari-cari bagimana sto. Kong ta bilang, "Ih, kong itu satu lobang itu cuma mo turung bagitu?" Ih, nyanda. Ada tu muka kiri, ka kanan, ka bawah. Ih, iyo, kong bole mo banapas jo? Bole no. Pake apa sto? Pake alat kata. Kong bole mo baroko di dalam. Nimbole. Oh, nimbole. Odoh, ngana sama deng ada mo beking mati pa torang di dalam itu. Jadi memang katu apa, sama deng Utu tu hari to di pe lokasi tambang kok di Tatelu. Tatelu. Nintau sekarang masih ada atau nyanda. Oh, iyo. Odoh. Akhirnya kasiang itu ya, pernah ada tu beberapa bulan lalu, pernah ada korban ke sana. Korban tatambung lagi. Tatambung lagi, longsor akang di dalam. Mar nyanda kapok-kapok. Oh iyo. Odoh, mar no, apa, kalu so biasa dapa tu, mas. Satu kali pigi kong dapa tu setengah kilo, ngana nya mo jadi ketagihan. Apalagi sekarang harga mas, odoh, odoh, apa dang? Berjut-jut. No, mar kita herang le kwa. Ini kan mo pi tambang, mo pi bagale. to? Iya. Mo pi bagale deng mo pi samacam bapacol bagitu, to? Kiapa so musti mo bawa-bawa tu pedang? Itu pedang itu ja pake bagale dang. To? Peda, oh, bawa peda. Iyo, ada tu so lengkap do, eh. Itu le. Tu pende deng panjang. Aduh, ngoni ini mo pi batambang atau mo pi Itu no, dorang untuk ja lia tu di tambang-tambang tu kan ja bawa-bawa barang tajang dang. Dorang itu sampe dong pe fisik dorang kase kuat. Jadi sapa yang kuat dia yang menang kalau di situ lo. Dapa lia dang. Iyo kang. Itu tu dong bilang ja baku jaga lobang kah bagimana? Jang orang ambe. Jadi umpamanya ngana so ada lahan sandiri dang. Cuma ngana musti jaga. Jangan, kadang-kadang ada dong bilang aman di atas, di bawah kote so banya lobang. Jadi so banya lobang-lobang tikus dang. Nah, itu no, tapi itu dia ta pe sudara bilang, jangan kira Alo cuma mo maso ka dalam bagitu, mo turun ka bawah. Aduh, kasiang ada depe ka kiri ka kanan itu banya skali. Kong depe lapisan-lapisan dari atas ka bawah itu cuma tipis, kasiang. Itu no, jadi dorang ja bilang, kalau dorang kata kok ja batambang lo, kalau menurut Utu da dengar dan dong bacirita, waktu di Tatelu ini lo, dong bacirita. Dorang kata ja toki-toki, iyo, pake toki gaba-gaba. Pake betel, pake martelu. Ah, iyo. Jadi kalau dapa lia, oh, rupa ini aman. Mar itu masih berupa tanah, kata kok, kan? Oh, iyo. Itu yang nanti dorang mo kumpul dang. Iya. Baru dong goyang di aer. Iya, nah, itu sto baru bagitu. Baru se apa, kang? Kira-kira kiapa kok dongnya apa, kira-kira di tambang-tambang bagitu dong ja pake tu bom-bom kira-kira? Oh, nyanda, nyanda, kang. Itu sto cuma ja pake di laut sto kalau bom ikang. Mar ya, ngana tau jo pengaruh bom ikang skarang. Sampe Bunaken so ancor-ancor. No, apa dang? Dulu kan, aduh, terumbu-terumbu karang kan jadi rusak, kasiang. Sedang ikang-ikang kecil kan mati. No, apa dang? Ini bom ini to. Jadi memang katu ya, rupa skarang to, lantaran so talalu banya, Tatelu, Bola Mangondo, tu hari le pa torang di Tondano. Ada informasi, bukang isu, informasi. Ini ada di salah satu bukit dekat pa Utu pe kampung di Wolawan sana. Ada kata di satu bukit, Gunung Kacili dang. Itu kata dorang kata so menurut penelitian, ada kata mengandung emas. Waduh. Iyo, dari luar negeri ini da penelitian. Oh, sudah, so jadi mahal tu tanah di sana. Itu tanah. Iyo, mar ada depe orang ja beli-beli. Mar ada sampe sekarang belum, ada komang kita lia yang sempat viral, kalau Utu ada pernah lia. Iya. Dia depe tanah sandiri, depe rumah, depe kintal sandiri. Mungkin so dia ada bagali apa, kong dapa mas. Wih, kong pemerintah yang dapa tahu. Nah, itu. Papa Diang sto dia gali terus. Itu kita lia, yang sempat viral itu kita lia justru tu yang punya tampa itu nimbole mo ambe kata itu. Kalau nya mo dapa loku ka bagimana kita lia. Ada, memang katu ada undang-undang kan da bilang, oh, tanah ini memang negara punya. Jadi mungkin dia masih isi. Jadi biar kintal sandiri kong tong bagali kong dapa mas, berarti jang tong ambe berarti, kang? So itu. Dorang bilang, "Oh, pemerintah." Jadi kalau ngoni, kalau ada pohon duriang di situ, kong depe daong ciri, ngoni tolong sasapu akang, dang. Itu bagimana, kang, itu, kang? Bingung le kita. Iyo. Jangan cuma depe hasil ngoni punya, iyo to. Depe kotoran ngoni ne mau. Iya, do, eh. Mar ya, nentau le katu. Bagitu, no, ada tu dorang ja bilang, "Oh, kadang-kadang tu, apa, ngona pe tanah itu mengandung minyak." Ah, iyo, tu mengandung minyak, betul. So itu dorang ja bilang, "Aduh, tu orang ja bawa beli tanah, dang tu dorang bilang, 'Oh, udah mengandung emas kok pa torang di sini, di gunung sana.'" Dekat pemancar RRI. Dorang ja bilang, "Oh, kong sudah no, so ada orang." Dorang ja bli-bli. Iyo. So jadi mahal. Oh, jadi ya, mahal, eh? Jadi satu umpamanya, 1 meter. Di daerah mana itu? Di daerah mana? Ada Tondano. Tondano. Jadi memang katu ya. Oh, iyo. Itu katu salah satu juga. Mar memang butul dang. Ya, nentau. Oh, ya, no. Atau cuma lantaran depe tampa bagus, depe view pemandangan bagus. Aduh, di atas bagunung sadiki lo, no, maka webeng. Wah, depe di daerah situ. Iyo, oh, gaga depe view itu kalau jadi, boleh mo jadi apa kote dong bilang, mes ka apa, apa? Apa kote dong bilang, pokoknya mo jadi rumah gaga dang. Umpamanya, apa kote depe? Iyo, pokoknya bagitu dang. Iyo. Oh, bagitu ya langsung jadi mahal, eh. Mar tu beberapa bulan lalu katu, torang pe Kapolda Sulawesi Utara dang, dia da bilang katu bagini, nah, dia da se tertibkan mana tu tambang-tambang yang nyanda ada izin. Oh, iyo. Oh, dia kerebas. Jadi musti ada tambang, tambang sekarang musti izin. Nah, jadi itu, no. Pemerintah katu dorang mo ator bagimana ini tambang-tambang supaya katu nyanda mo biking ada bencana-bencana. Nah, itu no. Deng kita lia bukan cuma orang-orang basar, deng anak-anak yang so nyanda taturus skola, dong langsung ka tambang. Di tambang. Jadi dorang bilang mata pencarian yang so jadi mata pencarian masyarakat setempat toh. Yang mengasyikkan. Nah, cepat yang menggiurkan. Odo, apa dang? Ngana kira ngana dapa satu loku jo bagini itu. Odo, nya jut itu. Odo. Apalagi tambang-tambang kan di apa, Minahasa Utara ada. Iyo to, di Minahasa Utara sekarang ada di pe tambang. Di apa dong bilang, di Sanger sana. Di Sanger. Cuma ada tambang, cuma memang nintau, masyarakat katanya lah masih ja baprotes tu apa itu. Oh, iyo. Lantaran kok tu, lia jo banya tambang-tambang yang dong se tinggal. Ya itu apa kote tu dorang ja bilang tu, penambang tanpa surat izin itu. Aduh, apa kote? Aduh, iyo, pokoknya itu, no. Iyo, peti. Peti, peti, peti. Penambang emas tanpa izin. Betul, betul. Iyo, betul, kang. Memang kalau ngana mati langsung isi di peti. Iyo, iyo, peti, namanya peti, kang. Oh, berarti kalau rupa ada izin bagitu, kong misalnya pi batambang, berarti ada depe ini dang, kang. Apa kote dong bilang ada depe, apa kote biaya dang, dana-dana duka begitu. Oh, kalau mungkin kalau asuransi. Ada izin lo, dia so ada perusahaan-perusahaan. Oh, perusahaan yang tangani. Iyo, so perusahaan yang tangani atau pihak swasta. Kalau ko ngana nyanda ada izin, biasa ka tambang-tambang di kampung-kampung dang, orang-orang yang baku pangge. Oh. Iyo, to jadi umpamanya, oh, di pinggir kuala napa ini orang-orang so pe banya skali. Sama ada viral dang tu hari. Iyo, iyo. Di pinggir kuala so banya skali orang. Lantaran ada orang kata pernah dapa akang mas. Iyo. Itu no tu penambang-penambang tanpa izin. Dorang so kok salah lia kage tu mas yang ada anyor dang. Iya. Tuh. Itu sto ada orang bacuci. Iyo, tu di atas, kong depe sak, dia ada simpang akang mas, anting-anting atau apa lantaran tabuka, dia taru di sak. Kong dia bacuci, dia so lupa ambe. Kong anyor, orang bilang, "Aduh, dapa mas kita." Iyo, itu mas itu kote dong ja pake itu aer apa tu, tu warna timah itu warna perak, warna perak, aer perak, aer perak kote, kang. Mar itu samua juga mengandung apa? Dia kan sama deng mo biking bencana di salah satu, kalau memang katu dia pe aer itu mengalir di salah satu kampung. Iyo, so itu musti bukang apa berarti apa penambang emas itu kalau mo pikir, ya itu katu juga salah satu mata pencarian untuk masyarakat. Mar kote kita pernah lia juga informasi, itu yang, itu mas itu, jang brani-brani ngoni kase baku dekat deng perak. Lantaran? Deng aer perak atau deng perak dah. Dia mo makang tu mas. Oh, dia kayak luntur bagitu. Dia tutu. Dia luntur, kang, dia jadi perak, dang. Bukan main dang memang, berarti memang keras skali memang depe zat kimia tu dia. Tu perak itu, kang. Mar memang ta so lia tu aer perak itu. Itu aer perak itu. Dapa lia rupa bole mo pegang, mar bahaya ni mo pegang tu itu. Ngana dia cuma ambe satu tetes, kong dia taru di tanah, ih, dia maso ka dalam. Iyo. Mar itu dong katu ya, dia pe proses, kang. Dia pe proses. Jadi memang katu ya, samua juga katu ada depe, dorang bilang, kegunaan masing-masing. Ah, betul, no. Nah, itu salah satunya yang depe dampak yang dorang ja pake, to, mencemari lingkungan sekitar. Ah, so itu no, so itu tadi Utu bilang banyak juga tu tambang-tambang emas tanpa izin, dorang kase tinggal, akhirnya so itu masyarakat bilang, depe kobong-kobong kalapa so rusak. Iyo. Iyo, dia pe tanaman-tanaman so rusak. Otomatis kalau tu tambang so selesai dang, tu daerah tambang so selesai, so ambe akang depe apa samua, so nya ada kadar mas, so nimbole mo batani akang. Iyo. Iyo, toh? Karena so tercemar depe tanah situ. So tercemar, so mo apa, so mo menimbulkan bencana. Nah, so mo gersang dapa lia. Gersang, so mo ada umpamanya dia musim panas, so mo gampang tabakar, musim ujang, so mo gampang kamari longsor, banjir. Itu no depe dampak-dampak laeng dang. Depe dampak itu, ya. Jadi itu. Deng depe dampak laeng juga, torang, ya, Kalau apa siap-siap umpamanya tatimbun, so itu lantaran Itu no. Pigi, kalau umpamanya memang betul ada depe kadar emas, pemerintah langsung kok tangani. Iyo, sebenarnya, kang. Supaya katu kok nyanda ator ke sana bae-bae. Nyanda mo ada korban baru mo turun, korban atau nyanda ada mo bencana. Betul. Jadi memang banyak juga orang ja batanya, no bagaimana dang? Dong mo ator ini tambang biar ndak mo beking bencana. Nah, itu yang torang mo angka di pe topik hari ini. Itu iyo, tong pe topik ini pagi, bagaimana mo ator ini tambang biar ndak mo beking bencana? Menurut ngoni bagaimana? Silakan kasih kamari tanggapan, komentar-komentar, di SMS, WA, SMS, atau memang ada pengalaman pernah jadi penambang. Iyo, itu. Toh. Ngoni bacerita ada usul bagaimana? Iyo, usul. Iyo, aduh kasiang kita pernah batambang di sini. Kong napa bagini, bagini, bagini. Iyo, siapa tahu ada cerita. Betul. Jadi berdasarkan ngoni pe cerita, mungkin ngoni pe pengalaman. Pengalaman. Pemerintah mo dengar. Oh, depe jalan kaluar ni bagus gitu bagi. Betul, betul. Oke, dang. Jangan lupa nih, ba SMS deng WA, torang tunggu depe topik. Bagaimana mo ator ini tambang biar ndak mo beking bencana, dang? Bagitu. Oke. Oke. Yuk. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tengah, masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, tapi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, torang so mo bale ulang. Jadi torang pe topik ini pagi, bagimana mo ator ini tambang biar nda mo beking bencana dang? Bagimana menurut ngoni? Iyo to. Jadi untuk di Alo ini cuma penyambung jo. Iyo to, bukang torang mencari solusi. Jang ngoni batanya pa torang, kasiang. Lantaran sabantar ada depe acara di jam 9. Ada depe Sulut Bicara mo membahas topik yang sama. Torang untuk di Alo sekarang cuma sama deng jambatan, penyambung, iyo to? Betul. Torang cuma babaca apa yang ngoni da tulis kamari. Iya. Silakan di 0821 9583 5080, itu SMS deng WA. Betul. Berbagi pengalaman deng torang di sini, atau mungkin ada masukan, toh, kang, tuh. Iya. Atau ada informasi lain, boleh. Informasi lain. Ada, boleh juga di YouTube. Nah, di YouTube. Atau di Facebook. Nah, silakan. YouTube RRI Manado. Kong tolong jangan batelfon, jangan batelfon, aduh. Ba WA atau ba SMS, ne. Bagimana le? Iyo to. Ini untuk semua baca dulu. Baca. Iya, selamat pagi. Pagi juga. Dari Tanta Vi. Oh, Tanta Vi, oh. Yang ada di Bola Mangondo Utara. Ah, selamat pagi. Selamat pagi, Om Alo deng Om Utu. Bicara tentang tambang, torang di Bola Mangondo juga banyak tu tambang. Dan juga itu sudah memakan korban berapa kali. Padahal pas sekarang pemerintah daerah, khususnya Bapak Gubernur, so cabu itu IUP, IUP atau apa ini? Apa? Izin usaha sto. Izin usaha pertambangan. Izin usaha pertambangan. Nah, kong? Ya, iyo, kong mar sekarang itu tambang-tambang justru so kase kita peluang kepada masyarakat, masyarakat lokal, apalagi yang berprofesi sebagai penambang. Cuma memang harus hati-hati. Jadi terima kasih. Itu IUP so cabu, IUP cabu. Mar so kase kesempatan masyarakat dang. Iyo kata. Jadi izin usaha itu kok perusahaan-perusahaan sto kan. Oh, jadi masyarakat so kase for masyarakat mo olah dang, bacari. Bagitu eh. Iya, cuma atur ke sana bae-bae, jangan ke lain. Iyo, mar apalagi ujang-ujang, lia-lia keadaan, mar tetap musti ada pengawasan. Iyo toh? Betul sekali. Karena kalau nyanda diawasi kong ada apa-apa kamari, nah, bilang le komang, sapa pe salah. Iyo toh? Ini pagi Baober, Om Arnold di Puskopat Paniki hadir. Yo. Bacarita mengenai pertambangan, di sisi lain sangat menguntungkan pemasukan devisa negara. Aduh, so bilang jang batelfon, bagimana eh? Jadi Alo mo babaca. Iyo, bae le, ayo Alo bae-bae ini. Torang tidak melayani telpon, cuma melayani SMS, WA atau komentar di apa. Betul. Jadi bacarita pertambangan di sisi lain sangat menguntungkan. Pemasukan devisa negara, menyerap tenaga kerja, mengurangi pengangguran dan sebagainya. Nah, di pihak lain merugikan negara. Contoh, Freeport di Papua, galian tambang mas, nikel, timah, kekayaan lainnya, merusak habitat alam. Kalau ujang, terjadi kolam besar. Dulu Gunung Emas, masa yang akan datang sudah hilang tanpa bekas. Ah, betul itu, Om Arnold. Dari Yohan. Yohan. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Alo deng Om Utu. Aduh, kita kalau badengar Baober, sadiki tatawa. Mar banya skali mehek-mehek kata. Cuma kwa Om mo bilang, kalau pa torang kasiang di Sulawesi Utara ini, memang banya skali mas. Banya eh. Di dalam tanah. Mar kalau di Jawa, dong pe mas di atas tanah. Bagaimana itu? Nah, dorang kalau pagi ja muncul. Pagi. Dorang kalau ja muncul. Kalau dong so muncul, lia mama-mama so mo kaluar itu. Oh, iyo, sto. Betul, mama-mama so mo kaluar. Dong cuma ja kode, titut, titut, titut. Nah, so dorang itu. Sama deng itu so pangge mas ini. Oh, itu so Om Yohan pe maksud. Kalau torang kata mas di bawah tanah. Kalau di Jawa, mas di atas tanah. Oh, terima kasih Om Yohan di Tondano. Ini tabea Bautur Au. Alias Alo deng Utu. Tomohon cerah. Jokowi nyanda ada tambang yang, Jokowi nyanda ada tambang yang nda merusak lingkungan. Karena Mahatma Gandhi bilang, sebenarnya atas tanah cukup untuk menghidupi manusia. Mar lantaran rakus deng golojo, maka gale tanah for tambang kong bacarita batik. Oh, ini so sambung deng batik. Ini bacarita batik yang warna, oh ya, oke. Nah, tanya mo se lanjut nih, Jokowi. Aduh, eh. Oke, makasih. Terima kasih. Lanjut. Ya, ada dari Beta. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi, Beta, dari Ale sini. Ada Beta, sementara badengar. Beta kasiang orang Sangier. Oh. Jadi tentang tambang, memang torang samua ada tolak terhadap keberadaan aktivitas tambang emas di Pulau Sangihe. Ah, iyo. Supaya ya ilang-ilang, kang. Ilang-ilang. Supaya torang samua pe tanah, dengar-dengar kalau pernah tambang, ini kan juga bisa-bisa torang pe Sangihe kasiang so mo ilang dari peta. Iyo, kasiang. Lantaran so mo gali di dalam tanah, torang pe pulau cuma kacili. Ah, itu no tu banyak maksud. Banyak kata dengan laut. Jadi ya tolong pemerintah juga cari solusi yang terbaik. Jadi dari iyo, Beta. Betul, betul juga katu. No tu bayangkan jo tu pulau cuma kacili kong ngoni mo gale, gale, gale. Kurang kali kage kamari ngoni pe gale so aer laut. Toh? Aduh, bagimana, eh? Ini selamat pagi, Besti. Yo. Sama Bro. Tolong sampaikan itu sopir-sopir ambulans. Iya. Kalau bawa jenazah kwa, jang capat-capat. Iya. Itu sudah meninggal. Meninggal. Cuma mo beking susah bagi pengendara yang lain. Beda kok kalau bawa orang saki. Saki. Musti capat-capat supaya bisa tertolong nyawanya. Oh iyo, betul. Betul. Baku kase inga, no. So ini kan mo bawa jenazah orang yang so meninggal. Ngoni laju-laju kong tasiguju kamari pa orang, siguju kamari orang pe oto atau motor, atau ngoni yang tasiguju, mo mati dua kali kasiang tu Atau nyanda mungkin jenazah. Mobil jenazah kong ngana, sekarang jalang banya lubang. Tadontok sana di jalang kong dia mo hidop ulang. Kong dia itu tuh, inda. Ini katu baku kase inga. Betul ini ada bilang. Kecuali memang bawa orang saki, ya, itu wajib. Iya. Mo kase laju, bagitu. Ini dari Tante Takaliuang. Oh. Selamat pagi, pagi Ba juga. Ober. Aduh, memang betul. Memang ke Sulut rawan bencana gara-gara ini pertambangan. Coba ko ator ke sana bae-bae. Torang kan dari Sangihe, banyak keluarga di Sangihe. Apalagi Sangihe itu sudah so jadi daerah pertambangan. Memang katu mendatangkan juga banyak pekerjaan untuk depe masyarakat. Oh, iyo. Cuma torang juga musti bapikir depe masa depan buat torang pe anak cucu. Oh. Iyo, itu jo ne. Oke. Dari Takaliuang. Iya. Terima kasih, Takaliuang. Terima kasih. Nah, ini Romario. Oh, ini driver bule, ojol. Bule Tomohon kata. Aduh, cuma selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi, oke. Leno. Selamat pagi. Oke. Lanjut dari Jakarta. Yo. Ini masih di Jakarta atau so di Manado ini? Aduh, so bilang kwa jang batelfon, Dari sapa katanya? Bagimana, eh? Ini dari Ibu Aurina. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi, Om Utu. Selamat pagi, Om Alo. Selamat pagi semua. Oke, kita ja dengar dari dulu di Sulut ada tambang nyanda ada izin, makanya musti ada izin. Begitu jo ne, makase. Terima kasih. Iyo, jadi Ibu memang Aurina. Jadi memang torang pe topik di Ba Ober sekarang ini tentang bagaimana mo ator ini tambang. Iyo, ini tambang. Biar nda mo beking bencana. Betul. Iyo, sapa tahu katu to, ngoni pe masukan-masukan, ngoni pe saran-saran, ngoni pe usul, itu mungkin jadi pertimbangan dari pemerintah. Nanti dorang lia, dorang cerna, to, supaya jadi masukan dang yang bagus, to. Iyo. Ini dari Frans di kantor dewan dia ini. Tabea Om Utu deng Om Alo, masalahnya mo kerja di tambang, dorang so bacari hasil atau cuma mo pi bakalae? Salam hormat Om Utu deng Om Alo. Iya. Nah, itu no. Ini ada dari Om Nyong. Om Nyong. Pagi, Ba Ober. Pagi juga. Om Nyong mo bilang kok cuaca di Tomohon kata mendung. Bicara tentang tambang, ini di satu sisi bagus. Mar? Itu kan untuk tambah PAD. Mar di sisi lain, itu tambang itu beking rusak lingkungan. Oh, deng tinggi sekali depe risiko kematian depe pekerja tambang. So pasti. Terima kasih. Terima kasih. Dari Om mar masih nyong. Nya pernah tua berarti. Nya pernah tua. Nya pernah muda. Muda terus. Ini, odoh, ini nanti mau menghadirkan narasumber-narasumber yang berkompeten ini. Iya, di Sulut Bicara, kang. Iyo. Jadi depe sabantar di Sulut Bicara, depe topik Sulut rawan bencana pertambangan. Ah, betul. Ada depe narasumber ini. Iya. Kalau narasumber ada Afdila. Ah, dia dari tim leader kampanye laut Greenpeace Indonesia. Indonesia. Ada Profesor Doktor Insinyur Frans Iyong. Dia untuk kenal sekali ini, torang pe prof ini. Oh, yo. Nah, ini dia dari Tahuna kok ini, dari Tahuna, eh? Oh, yo, yo. Dia akademisi, pemerhati lingkungan, dosen Politeknik Nusa Utara Tahuna. Oh. Ada le kote dari Kepala Dinas Lingkungan Hidup Sulawesi Utara. Iya. Dorang pe ibu Doktoranda Febe Rondonuwu, M.Si. Oke. Iya. Jangan lupa loh, dia pe torang so bilang depe narasumber, depe host ganteng. Pasung, iya. Depe host. Iya, Bapak Roy Pesak. Iya, betul. Jadi sapa yang nya kenal pa Roy Pesak? Jadi sabantar, iyo, silahkan. Mar ini ngoni kasih kamari komentar, iya, toh, betul. Bagaimana ini juga. Ada di YouTube. Ada Suka-Suka Steve. Selamat pagi Om Utu deng Om Alo. Pagi, Nyong. Cuma itu. Di Steve da bilang. Berarti dia mo bacepat, mo balaju. Tambang dia. Mo pi tambang berarti dia ini. Selamat pagi, Baober. Salam sehat Om Utu deng Om Alo. Salam sehat dan bahagia selalu bersama keluarga. Amin. Dari Keke Wondal di Tataran Satu Tondano. Tondano sekarang cuaca cerah, masyarakat aman dan damai. Kalau bacarita tambang atau penambang harus ditertibkan supaya tidak ada yang bertindak semena-mena. Semuanya mancari, bekerja aman, damai dari torang samua ini basudara. Ya. Makasih Om Utu, Om Alo, God bless you. Oke, makasih Bu Keke. Dari Vice di Airmadidi. Selamat pagi, Vice. Dari Tante Vice di Airmadidi. Bicara tentang tambang, betul sekali. Ya. Tu ngoni da bilang tadi. Di tambang itu orang musti kuat. Samua kuat fisik deng kuat bakalai. Lantaran musti nyali dang berarti. Kenyataan jo ini betul Tante Vice bilang. Lantaran kasiang Tante Vice pe sudara ada pernah jadi korban di sana. Aduh, jadi ya pemerintah juga kok musti atur ke sana bae-bae depe keamanan. Betul. Bukan cuma itu menyebab ini itu, tapi depe keamanan bagi penambang-penambang. Terima kasih. Tu lalu dang kan pernah juga apa, dari kepolisian pemerintah to, so pi sidak to, tu barang-barang tajam di sana to. Iya, betul. So boleh bawa-bawa barang tajam ke sana. Ini kok mo pi bagale, bukan mo pi ba to? Ini dari Nanda. Nanda, cuma selamat pagi, God bless you. Pagi jo dang, Nanda. Ada Hani, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Ini mo bilang tentang pertambangan, betul sekali. Lantaran sekarang musti ator tu tambang supaya tidak rawan dengan bencana. Ya, itu betul. Pemerintah juga sekarang, khususnya pemerintah di daerah Sulawesi Utara, musti kase depe strategi-strategi bagaimana untuk para penambang-penambang itu, dia beralih ke bukang peti. Iyo to, supaya ada dorang pe apa, kase kemudahan untuk mereka membuat izin supaya nyanda kata dikejar-kejar, alias didusu-dusu. Didusu-dusu. Terima kasih. Atau sto kok mungkin izin-izin ini setengah mati ja urus kah? Ah, itu. To? Mungkin sto kang. Ini tabea Baober, itu tambang adalah berkat, yang penting dikelola secara profesional. Oke, makasih. Nya pake nama lagi. Nda apa-apa. Oke, coba lanjut, Lo. Lanjut. Pagi Om Utu deng Om Alo. Pagi. Pagi pemirsa Baober. Bacarita soal tambang, samua berarti mo legal deng ilegal, tantu bawa bencana. Alangkah baiknya para pengelola tambang baik ilegal maupun ilegal, mari jaga tu alam, abis gale tanam ka sana pohong agar ada penghijauan kembali agar tidak berdampak bencana. Betul. Sadiki tambahan for pemirsa, ada lia ini mas ada bajual bakso gerobak, ada rasa ungke mo pi bawa di Gadean. Mas. Ungke Binokalan. Ungke, makasih Ungke. Itu kan tu mas di atas tanah. Ah, itu. Iyo, torang ini tambang mas di bawah tanah. Ungke dapa le no. Ungke dapa le. Mantap. Ada? Ada, dari Jeffrey. Selamat pagi, Selamat pagi, Jeffrey. Jeffrey apa ini? Om Utu dengan Om Alo. Memang depe topik bagaimana mo ator ini tambang biar nyanda mo beking bencana. Nah, itu no, pemerintah katu musti ator bae-bae. Iyo. Musti ada depe izin. Betul. Deng selalu mengawasi itu penambang-penambang, apalagi penambang-penambang yang tanpa izin. Nah, terima kasih dari Jeffrey. So itu torang pe topik ini pagi, bagaimana mo ator itu tambang supaya nyanda mo beking bencana. Iyo. To? Ini dari Tondano Kiniar. Selamat pagi Om Alo deng Om Utu. Selamat pagi. Julita Rompas. Info cuaca Tondano so cerah. Tentang topik untuk pertambangan sangat menguntungkan, tapi pengaturan tambang harus didasarkan pada prinsip kehati-hatian yang mengedepankan keselamatan, kesehatan kerja, dan lingkungan secara menyeluruh dan berkelanjutan. Itu jo ne. Salam sehat selalu. Makase. Makase, Julita. Makase juga. Ada dari Sani. Selamat pagi, Baober. Maaf ne, di luar rencana. Eh, di luar topik kote. Baku sedu katu Om Alo deng Om Utu. Musti ja banya baku sedu. Mo bilang kwa Om Sani kan betul sekali tu Utu dengan Alo da bilang tadi. Torang di Minahasa. Memang Om Sani da lewat tadi deng bendi. Eh, Memang betul, betul kote Om Utu da bilang, belum cet kasiang, kalamaring lah hari jadi. Aduh. Biar cuma cet ka sana sadiki, iyo, kasiang, iya. Cet akang ka sana kasiang torang pe patongkorengkeng di pertigaan yang apalagi to, ini kan ja mo pigi di Benteng Moraya. Di pusat kota komang itu, eh. Terima kasih, iyo. Dari Om Sani di Tondano. Om Sani, oke, makasih. Ini pagi Om Alo deng Om Utu. Pagi. Cuaca cerah, cuma mo bilang kote buat warga Sulut. Ini, saring bae-bae berita di medsos baru di-share, karena sekarang viral dengan buaya di Pantai Boulevard, di belakang God Bless Park. Iya. Mohon info berita itu apakah butul atau nyanda? Jangan meresahkan masyarakat dan cuma mau ingatkan juga, dalam bekerja selalu utamakan keselamatan. Karena kalamaring di Sendangan Sonder terjadi kecelakaan kerja saat satu warga Woloan meninggal saat senso pohon. Oh, dan ketika berada di pantai, jangan lupa pakai pelampung. Ketika berada di tengah laut, ketika berada di tengah laut, turut berduka cita untuk keluarga korban. Tuhan berkati, Tuhan beri kekuatan. Makasih, God bless you, Ibu Grace Langoan. Oh, iya. Itu yang apa tu, ski dang, tu da baski air itu. Iya, iya, iya. So dapa kata apa itu? So dapa. Iya, apa da So meninggal. Apa, jet ski? Jet ski, jet ski, jet ski. Jet ski kong apa? Dari Ibu Grace di Dirgahayu Minahasa ke-597 tahun. Oke, terima kasih, Ibu Grace. Terima kasih. Oke, dari Ati. Selamat pagi. Pagi, Ati. Kasiang, eh, kalau mo pikir, penambang-penambang banyak yang so meninggal. Mar, begitulah. Dorang katu itu mengorbankan dorang pe diri lantaran mencari cuan. Lantaran ya, torang pe negara lei katu semakin susah, di mana saja dorang dapa dengar ada boleh mendatangkan dorang pe doi, ya dorang pigi. Nah, itu le katu, kang. Terima kasih dari Ati. Oke. Ini dari SMS. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu membikin pencemaran mungkinnya. Tapi, apa nih, pengalaman pernah beking mengikuti, apa ini? Iya. Dari PT punya semua limbah itu dibikinkan untuk, Oh, limbah-limbah apa, iyo, pembuangan tu hasil, kang? Limbah air raksa dan semuanya sudah tampung lubang. Itu betulnya, sebetulnya perak, tapi itu namanya air raksa. Air raksa. Oh, Valen. Air raksa tu. Air raksa. Dia tu tong da bahas tadi, air perak itu air raksa. Ini ada dari Budi. Pagi, Budi. Selamat pagi. Aduh, kita tu pe dengar tadi ada bilang tu berita buaya, kita langsung bakomen. Nah. Iyo. Lantaran itu sto Om Utu, itu buaya darat yang turun ke laut. Jadi setengah mati mo tangka. Aduh, itu. Kalau malam minggu banya dorang di pinggir-pinggir boulevard, banya. Banya. Budi bilang le, setengah mati mo tangka. Bukan main ni Budi ini. Lah, tolong tangka akang dang. Mar itu le katu, kang. Ini sebenarnya katu musti klarifikasi supaya masyarakat Manado, Sulawesi Utara dang memang butul-butul tau deng percaya. Iya. Ini butul ka nyanda ini buaya yang ada di pante ini, kang? Lantaran kan di Sulawesi Utara ini, di daerah-daerah wisata banyak yang di pante. Ah, itu. Pante-pante katu pe gaga. Iyo. Orang-orang semua tako pi mandi-mandi pante. Ini kira baru di pinggir-pinggir boulevard kan banyak tu yang ja pi mangael. Mangael, mamanci. Ada pi mangael-mangael, kong bajubi. Ma, bajubi. Kong malam-malam dong pi kira batang, no, kage kong buaya. Buaya. Jadi katu kase informasi akang dang, kalau memang butul atau nyanda ini sebenarnya, to. Jadi betul sekali, no. Iyo. Jadi betul atau nyanda, atau kalau memang ada betul, tolong laporkan katu pa tu apa instansi terkait supaya dorang langsung musti berjaga-jaga. Kalaupun memang butul, berarti so musti pi lakukan penindakan, tangka, loku, loku deng tangang maksudnya. Loku akang. Ini pagi, Baober. Pagi. Boleh apa ini? Biar cuma selamat pagi. Oh, iyo, boleh. Oke, makasih. Oh, Ibu Melvana yang ada di, oh, untuk Utu yang lucu, kata. Ibu Melvana yang di Bitung. Oke. Ini ada dari Mei Pongo New. Iya, pagi, Ibu Mei. Ini ada dari apa dong bilang, Facebook, kang. Dia cuma bilang, "Selamat pagi, Alo deng Utu, selamat beraktivitas." Dari Mei Pongo New. Oke, penggemar berat. Aduh, mantap. Selamat pagi juga Ibu Mei. Iya. Ah, ini dia ada tambah ini driver tadi dang, driver bule, Tomohon. Selamat pagi, Baober. Cuma mo bilang pa pemerintah Sulut, tolong perhatikan akang tu jalan Kali Kinilau. Kinilau. Karena itu jalan alternatif yang ja bapotong akang kalau macet, so banya lobang. Terima kasih, Baober. Oh, Utu ja lewat situ, toh? Utu ja lewat situ le, memang so banya sekali lobang. Banya lobang, eh? Berarti so musti bawa bibit kalau mo lewat situ. Iyo, bibit lele atau mujair yang atau bibit pisang supaya dia cepat bertumbuh. Ini ada dari Nova Nender. Selamat pagi, RRI. Pagi juga. Selamat pagi pendengar di mana saja berada. Selamat pagi Om Utu, juga Om Alo. Dari Nova Nender di Watu Lambot. Oke. Kalu mengenai tambang, ya sekarang musti hati-hati lantaran so banya lobang yang so dolong skali ada gale. Betul. Ada yang so baaer. Jadi so musti waspada. Betul, waspadalah, waspadalah. Semoga jo samua aman terkendali. Lantaran kita pe sodara-sodara kebanyakan ada di lobang-lobang kita sandiri. Nah. Deng kebanyakan cuma pencarian itu tambang. Semoga jo dorang kasiang ada aman-aman. Iya, Baober jaya terus ne. Oke. Sekali di udara tetap di udara. Mantap. Dari Nova Nender. Oke, terima kasih Bu Nova. Yo. Mar tu, bawa cerita kita ada mo pi batabung ini. Itu. Oh, iyo, torang so mo permisi. Jang lupa le sabantar katu. Jang lupa bagabung di Sulut Bicara. Deng sebelumnya ada opini publik. Oh iya, opini publik. Ngoni boleh kase-kase kamari komentar, saran, opininya seperti apa. Opini bagaimana? Nanti itu dia mo dibahas di Sulut Bicara. Bagitu. Oke. Eh, jang lupa juga katu. Ada torang pe temang pe istri ada. Oh iya. Turut berduka cita. Jadi kami keluarga besar Baober, RRI Manado, baik Utu, Dora, Alo, dan lain-lain, menyampaikan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya untuk atas meninggalnya almarhumah Ibu Heni Tantu, suami dari Bapak Ronald Lomban, itu salah satu, iya, istri dari Bapak Ronald Lomban, salah satu karyawan RRI Manado. Dalam keluarga Lomban Tantu. Oke. Semoga keluarga yang ditinggalkan diberikan kekuatan dan penghiburan. Amin. Amin. Oke. Torang so mo permisi lo. Iyo dang. Iyo. Iyo. Nanti baku dapa ulang, selamat beraktivitas, ne. Ya, selamat pagi. Dah. Dah.